bana ba gesho di last born o ka tsamaya wa tekagela motse mo o tekagelang last born e bolokwa mo e lego gore nyetsi ka lapeng leo mohlobolo ka mo tsedi ka lapeng la batswadi ba gago ke ka mo o dumeletseng gore o tlontša kgomo ya hloboso gona ka mo rakgadi malome ba tlotla go tšea se ba tshwanetseng go se tšea ka geno e tlabe kgomo gona mo o tekagetseng gona kgomo ya bolaya ga madi a kgomo a tshologang badimo ba kakanega gore kgomo e tlhabelwa kae e ba kry-a e tlhabelwa nageng e tlongwa e tlo ja bana ba gago le a tlhabana lešaka le le teng mara letlhabantšha ke ntho teng dilo di sentse ke lasbone ka go sepela go aga ku a tlogela lapa la gago mathata ga re a tšhabela bophelo re lwa le ona bana ba lasbone le santse le ba botse gore ba nyakega ka ku ande rakgadi le santse le mpotse gore ka kua ga se ga gage ke ga gabo batho motlhang ke robetse mosadi a ka robetse o mogolo ka kua gare ga lapa lela ga go ne wa e leng gore o ne le toka ya gore nka moganetse a tsena mara fela go na le mošala lapeng ka mole ga ka thotha